Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта жимма шен ностех гуча а яьккхина, дӀатаьхна Ӏуьллуш хилла. Абу-Бакр чу веана и волчуьнга. И шен ност а гойтуш, кхин меттах ца вогӀуш, Делан Элчано цуьнца къамел дина, Абу-Бакр дӀавахана. Юха Ӏумар чу веана. Ӏумарца оццу хьолехь а волуш, Ӏумара къамел дӀавахийтина. Ӏусман ву вогӀуш аьлча, Делан Элчано и шен ност къайлаяьккхина, хьаланисвелла, охьахиъна. ЦӀа делахь цуьнан нуц ца ву иза. ТӀаккха леррина цуьнца къамел дина дӀавахийтина. ТӀаккха Ӏайшата аьлла: «Я РасулаллахӀ, Абу-Бакр чу веача меттах ца велира хьо, Ӏумар чу веача меттах ца велира хьо, Ӏусман чу веача леррина нисвелла, и хьан и ност къайла а яьккхина, иштта охьа ма хи», аьлча. Оцу меттехь Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏайшат, стигалахь долу маликашна цунах эхь еш хилча, шена хетта мегар дац цунах эхь», аьлла-кх. Ойла, стигалахь долу маликаш дуй, уьш Ӏусманах эхь еш хилла-кх, Ӏусман сов чӀогӀа эхь-бехк долуш хилла. Сов чӀогӀа эхь-бехк долуш, стигалахь долу маликаш дуй, Ӏусманах эхь еш хилла, тӀаккха Делан Элчано аьлла-кх: «Вайна хетта мегар дац цунах эхь», аьлла-кх.